Suur tänu. Et nüüd läheme nagu täiesti teise teema juurde sisemaalt, siis sellele, mis sünnib rannikuga ja mis sünnib kliimaga ja mida kliimamuutus võib meile tähendada, täpsemalt siis neile, kes peavad kas toimetama rannikuga või siis ehitama rannikule. Et alguseks tahaksin ma ühe väga olulise asja selgeks teha, et kliimamuutus ei löö kõik ühe vitsaga. Et võib tunduda, et kõik lööb ühe vitsaga see, et maakera keskmine temperatuur on tõusnud. Aga selle joonise mõte on nagu muu, et meil räägitakse praegu väga palju, no umbes 1 kraadist ja mõned räägivad jälle 0,7 kraadist, et see tõus, kus me oleme jõudnud, selle suurus sõltub sellest, et kas võtta aluseks tööstusrevolutsiooni eelne aeg või siis 50-70, millal kliimamuutus nagu pidurdus, et sellest erinevad arvud ajakirjanduses ja moraal on see, et erinevatest arvudest tohinast lasta segadusse ajada. Et ilu on vaataja silmades, inimesed armastavad arvudega manipuleerida, ärge laske endaga manipuleerida. Kus on selgelt näha, soojenemine on muidugi Arktika. Et see, kuidas on Arktika jääkatte pindala vähenenud eelmise peaaegu 50 aasta jooksul, on selgelt näha, et kui 80-ndatel oli see kuskil siin rohelises ulatuses, noh, 7-8-10 miljonit ruutkilomeetrit, siis 2000-ndatel hakkas järjest suvine vähenema. Nüüd me oleme situatsioonis, kus on suvine ulatus vähenenud umbes 3 korda. No selge, kui temperatuur tõuseb, siis kas jääd ei teki või ta sulab. Sellega seonduvalt kerkib ookeani veedasime, mitte Arktika jää sulamise pärast, vaid enne kõike ülemise veekihi soojenemise pärast. Ülemine veekiht on soojenenud umbes 700 meetri paksuselt, umbes 1/6 kraadi võrra ja see annab ligi 2/3 maailma ookeani veedasime tõusust. Vedasem taseme tõus on pealt näha olnud suhteliselt sujuv, aga see on kiirenud, kui me vaatame viimase 20 aasta tulemus, siis see ulatu umbes 3 mm aastas. See on globaalne vedaseme tõus, jätame selle arvu meelde. Rohkem täna ei ole midagi või meelde jätta 3 mm aastas. Nüüd see, kuidas kliima muutub, on väga kummaline. See on aastast 2019 kuu keskmise erinevus pikaajalisest keskmist. Te näete, et Ameerikas on enamikul kuudel olnud külmem kui teistes kohtades. Iga pool mujal soojeneb ja Ameerikas läheb külmemaks. Võime täitsa aru saada, miks Donald Trump ütles, et ta tahaks natuke kliima soojenemist saada. Ta oli tõeline põhjus sellest, et Ameerikas läks külmemaks. Sama lugu oli aastal 2022, kus jahedamaks läks ainult Ameerikas ja see on nüüd El Niño ja La Niña vaheldumise tulemus, mis on umbes 5-7 aastase tsükliga käib soojemaks ja külmemaks, aga Ameerika on jahenenud. Täpselt sama lugu on aasta 2002. Kuude kaupa vaatate, näete siniseid plekke väga sageli Põhja-Ameerikas. Siit nüüd väga oluline märkus, et kui me taandame selle Läänemerele, on pilt sama keeruline, et praktiselt igal pool pärast piisavalt teisel pool pärast suurest kivist, teisel pool on teine kliima ja teistmoodi muutuv kliima. Sellega peame meie siin elama. Kõige kiiremini soojeneb Arktika. Umbes 7-8 aastat tagasi öeldi, et soojeneb umbes 2 korda kiiremini ülejäänma ja vaadake, Antarktika ei ole eriti soojenenud. Läks aeg edasi, öeldi, et vaadake, kui me täpsemalt vaatame, on Arktika soojenenud 3 korda kiiremini kui ülejäänud maa. Ja nüüd Soome kolleegid suhteliselt hiljuti ütlesid, et tegelikult siin 4 korda sooja on Arktika soojenenud kui meie, kui ülejäänud maailm. Aga et tsiteerides Karl-Martin Sinijärve, kes ütles, et eile õnn mulle naeratas, täna ta muheleb, siis homme võib ta irvitada. Ja see viimane aasta, 2023-2024 talv, on tõepoolest irvitanud kliima soojenemise üle. Te vaadake, meie oleme jahenenud. Me oleme siis selle 5 rikkama Põhjamaa riigi seas, sest rohkem ei ole kui 5 Põhjamaa riiki meie kaasa arvatud. Ja siin on näinud külmemaks, selgelt külmemaks, igal pool mujal on kõvast soojenenud. Nii et rääkida kliima soojenemisest tähendab rääkida protsessist, mis kulgeb eri kohtades äärmiselt erinevalt, ja erinevates suundades. Olles selle ära öelnud, läheme siis nagu selle taseme küsimuse juurde, et mida siis teeb
veetase meie randades. Nagu mainitud, ookeani globaalne veetase on tõusmas umbes 3 mm aastas, viimase paarikümne aasta jooksul, varem tõusis ta veidik saaglasemalt. Enne kui ma lähen detailide juurde, on hea visata korra pilk peale asjadele, mis kõik on praeguseks mööda pääsmatu. See, mille ma täna tähelepanu pööran, on ookeani veetaseme tõus ja see, kuidas see protsess realiseerub meie kandis, ekstreemsest ilmastiku nähtudest õige natukene. Ja Eesti mõistes temperatuuri tõusu jätan ma kõrvale, selle jaoks on teised spetsialistid, aga sellest hoolimata, et meil on sademeid rohkem, on lund ja jääd vähem. Ja on paljud arvamusel, et tormid käivad meil sagedamini külas. Ja ranniku inimeste jaoks tähendab seda, et vesi tuleb sagedamini sisemaale kui muidu ja et rand võib ära kuluda, kaduda lihtsalt. Need on protsessid, millega tõenäoliselt peab arhitektide seltskond arvestama ja samuti ka mereäärsete maakondade ja valdade inimesed, et mitte hullusti ämbrisse astuda. Et 3 mm aastas kasvab siis ookeani keskmine veetase. Aga kui te nüüd kiiresti vaatate seda, kuidas on kasvanud aasta maksimaalsed veetasemed Kopli lahe suurpes, siis see on palju kiirem kui 3 mm aastas. Kui kiiresti vaatate, see on umbes 6, 7 või 8 mm aastas. See on tõusnud aasta maksimumid. Sest vaadake, miks peab vaatama maksimume? Keskmine ei tapa iialgi, tapavad ekstreemumid. Ja neid peab vaatama. Ja need on asjad, mis on olulised. Eriti oluline, nii-öelda, teadlaste jaoks rahapressimise, väljapressimise kontekstis on näidata, vaadata see ülemist joon. Tõeliselt vaadake, ühelt meetrilt aasta 70 on tõusnud maksimum pea 1,7 meetrini. Et kui te ei anna teadlaste raha juurde, siis upub Toompi ära. Üks poliitik on julgemalt vastu vaielda. Avalikult. Okei, viie punkti aluselt tõmmatud joon, see naisa pidad usaldusväärseks. No Peep Vassiljev naeratab muidugi, ta neid jooni palju näinud elus. Aga see joon on äärmiselt vaislik. Ja sellega peab tegelema. Sest et selle tulemuseks on sellised asjad. Ja kui me küsime, et kas Pärnus see lugu võib uuesti juhtuda, vale küsimus ja vale vastus, õige küsimus on, millal see juhtub ja kas järgmine kord muutub Pärnu saareks, et Pärnu õi hakkab siit kuskil laekööle kandist otse voolama. See füüsikaline protsess, mis on suurelt jaolt meie väga ebatavaliste kõrgete veedasemete taga, on asjaolu, et Läänemeri on tohutult suur, 400 000 plus ruutkilomeetrit, oma 10 korda suurem kui Eesti peaaegu. Ja ta on ühendatud Norra merega ja Atlandi ookeaniga ainult suhteliselt kitsaste ja madalate Taani väinade kaudu. Kui seal nende madalate kitsaste Taani väinade kohal käivad üle tsüklonid ja puhub tuul sobivast suunast, seal konkreetselt siis läänest või natuke lääneloodest, siis on see tuul ja tsüklonid võimelised pressima Lääne merre paari nädala jooksul nii palju vett sisse, et kogu mere veetase tõuseb 70-80 sentimeetrit. Kogu mere veetase. See protsess on siin näha, see on aasta 1990 esimeste kuude jooksul, käisid 5-6 tormi, mitte väga tugevad tormi, lihtsalt tsüklonid üle Taani väinade ja pärast märtsi algus veel mõned ja keskmine veetase Lääne meres püsis 80 sentimeetrit üle pikaajalise keskmise kahe nädala vältel. No selge, et kui sellel tasemel tuleb isegi suhteliselt väike torm siin meie kandis, siis on kohe vesi ahjus. See on üks peamine protsess, mille tõttu on võrdlemisi raske prognoosida, mida täpselt teevad Läänemere veetasemed tulevikus. Aga ma püüan seda pähkli natuke lahti hammustada. Ja sellega pole asi lõppenud. Liivi laht on teine selline kant, mis on ühendatud Läänemere avaosaga ju põhimõtteliselt läbi meie jaoks suure väina, aga mis vee liikamise mõttes on täiesti ebaoluline, ja läbi Irbe väina. Ja kui selle Irbe väina kanti satub nüüd natuke teisest suunast puhuv torm, siis tormid on suutelised poole päevaga
pressima nii palju vett liivilahte lisaks sisse, et terve liivilahe veetase tõuseb meetri võrra. Ja kujutate ette nüüd situatsiooni, et Läänemere veetase on 80 senti juba kõrgemal, siis pressib üks torm veel meetri liivilahte, aga seda on 1,8 meetrit. Ei ole väga hull, eks? Et need on need situatsioonid, kus Pärnu ja Riia uppuvad. See probleem mereteadlastega matemaatikute jaoks on see, et ütlemelt Liivi lahes on olnud pikka aega see probleem, et Liivi lahes on võimalikult absurdselt kõrged veeseisud. No okei, 2005 aasta, sellega saame leppida, see tegi minu kuulsaks. See on minu, mina olen sellega rahu teinud. 1967, vanemad inimesed mäletavad, käis siin augustis kohutav torm üle Põhja-Eesti, mis murdis kõik metsad maha, aga see fikseeriti oktoobris. See fikseeriti oktoobris 67, mitte augustis. Ja põhimõtteliselt samal põhjusel. Läänemere veetase oli üles pressitud, siis pressis üks torm veel Liivi lahte otsa ja tuli kolmas torm otsa, mis puhus soodsas suunast ajas vee Pärnu lahte üles. Nüüd kolmeastmeline protsess sündis ja mitte augustis, vaid oktoobris. Et täiesti pealt näha, teist tavalised tormid on suutiselt Pärnut ära uputama. Ja te ju mõistate siis, et kui keeruline seda protsessi hallata või veel vähem või veel raskem on siis öelda inimestele, et mis siis tegelikult saama hakkab. Et sellega oleme me tegelikult viimased 15 aastat ja ma arvan, et me nüüd enam vähem oskame öelda, mis saama hakkab. Täpselt me oskame jagada hoiatusi, me ei oska öelda, mis saama hakkab, aga me saame öelda, et mõnes kohas on väga valus vigu teha ja mõnes teises kohas ei ole. Kui me nüüd võtame asja lihtsamalt, et see veetaseme ekstreemumite kasv siin kuskil Koplilahe suudmas oli siis seal kuskil 7-8 mm aastas. Ja rehkendame, milline veetaseme ekstreemumite kasv kogu Läti, noh, me oleme rehkendanud ka Leedul ja mujal, aga Leedu, Läti, Eesti, siis need veetasemete ekstreemumid kipuvad kasvama igal pool Eestis. Kõige vähem Saarema rannikul ja siis lätlaste juures, umbes 4-5 mm aastas. Ja kõige rohkem Pärnu kandis ja Narva Jõesuus, et Venemaad me ei vaadanud, see oleks praegu poliitiliselt juba korrektne. Oleks muidugi väga hea teada, et Venema ära upub, aga Venemaga ei tohi nagu praegu suhelda. See on meie vabandus. Nüüd, kui me küsime, et mis on sellise mustri taga, miks see niimoodi on, siis me kõik teame, et suurimad tormid tulevad meile kuskilt sealt läänekandist enne Kedelast. Ja on huvitav märkida, et need suurimad tormid siin kandis ei tekita mingit muutust, mingit erilist muutust, aga pressivad vee siin üles ja siin üles. Miks see nõnda on, jõuame ka kohe kohale, aga kui me võtame nüüd meie piirkonna laiemaks ja küsime, milline on taoline ekstreemselt veetasemete kasv ülejäänud Läänemerel, siis me näeme, et meie kolleegidel Soomes, Rootsis, Saksamaal ja Poolas ja isegi siin Kaliningradi piirkonnas ei ole nagu mingeid probleeme. See 3-4 mm aastas ekstreemse veetaseme kasv on sama, mis maailma ookeani veetaseme kasv. On igati okei. Ja meie siin oleme kliimamuutuste epitsentris. Meie oleme ühed kõige kõvemad sellid, kes peavad hakkama saama kliimamuutuse tagajärgedega. See selleks on natuke nagu nalja eest, aga see ütleb meile, selgitab meile, miks Rootsi ja Soome ja ka Saksama ja Poola ei ole eriti huvitatud taolist tüüpi analüüs, nendega juhtub midagi halba, halb juhtub meiega. Ma julgeks küll rahustada, et selles suhtes on Eesti suurelt teolt immuunne. Sellest veedaseme tõusust, maailma ookeani veedaseme tõusust, praegu seni peaaegu kõik on tasakaalustatud jääaja järgse maakerke poolest. Enamik meie rannikud on suhteliselt kõrged, Kunda Kronkskallas on ikka nii kõrge, et läheb väga kaua aega enne, kui see uppuma hakkab. Nii et probleemid taoliste ekstreemiste veetasemetega ja nende võimsuse kasvuga on lokaalsed. Nad on Kuressaares, Nasvakandis, nad on Haapsalus, nad on Pärnurannajoonis, Matsalu on nagu nii roostikus ja natuke ka Noa-Rootsis, aga Noa-Rootsi kasvab ka suhteliselt kiiresti.
et see sõnum, mis on kõige olulisem nii inimestele kui poliitikutele kui ka mereäärsetele valdadele on lihtne, et massilist elukohtade kaotust ja suuri infrastruktuuri probleeme ei ole meil alust oodata. Et statistiliselt võiks arvata, et lähema 50 aasta vältel me kaotame mõnisada kodu. No, lihtsalt seal ei ole võimalik elada, kui vesi väga tihedasti käib mitte vannitoas, vaid elutoas. Aga et see riigimastaabis ei ole probleem. See on valus konkreetsele perele, kes kaotab oma sünnikodu ja pikaaegse elukoha, aga riigimastaabis ei ole probleem. Et seda on ka näha sellest, et tõpuks Läänemaa kant on lubanud Haapsalus seal Holmi viigile ehitada uue elumaja kompleksi, mis on väga julge tegevus, aga midagi nagu tõeliselt suurt õnnetust ei ole ka seal oodata. Ja kui me räägime infrastruktuurist, olgu me siis sadamad või mis iganes rannakaitse rajatsed, need tuleb ikka mõnekümne aasta tagant juuendada. Siin tuleb kõvasti raha juurde panna ja siis pole väga suurt vahet, kas ta viia natuke kaugemale sisemaale või tõsta natukene kaitse rajatiste kõrgust või suurendada paksust, et remontima peab ikka, aga noh, natukene kulukam on, aga mitte katastroofiline. See probleem, millega me oleme vastamisi Eestis, on pigem üksikute rannaosade erosioon. Et kuskilt läheb rand ära. Aga ma julgen teid ka lohutada, et see on peaaegu 100% enda rumalusest. Sest vaadake, Newtoni seadused realiseeruvad niimoodi, et kui te panete kivi randa, siis kivide ümbruses jämedalt öeldes laine tekitatud kiirused kahekordistuvad. Kui vaatate rannas kivisid, iga kivi ümber on auk. Noh, see härra me teame kõik, kes ta on, eks ole. See härra lihtsalt ei teadnud seda, ja kui tal öeldi, ja tema advokaatidele öeldi, tema ei uskunud seda, tema pani kive juurde, mitte küll nähtavalt, aga te näete, et natukene eemal, pole rannal häda mitte midagi, aga täpselt seal, kus on kivid, läheb rand ära. Oleks ta pannud kivide asemel mõnisada kantmeetrit liiva, kuni 500 kantmeetrit tohib ju panna ilma mingi loata, oleks ta praegu või sees, aga noh, kui inimesed ei kuula, midagi parata ei ole, aga siis selle kohta on öelnud Mihail Žvanetski hästi kenasti, et me ikka kogu aeg arvame, et tarkus tuleb koos vanusega, et see pole õige, et vahest tuleb vanus üksi. Aga piiludes tuleviku. Kas on võimalik piiluda tuleviku? Et see küsimus on sama graafiku pealt, et on see meie tulevik. Kas see ülemine joon läheb edasi kuhugi? Kas see keskmine joon, mis ülemine joon on siis 10 aasta maksimaalsed vedasemed? Alumiinijoon on aasta maksimaalselt veedasem, kas see läheb niimoodi edasi, aga võib-olla hakkab see allapoole minema. Et küsimus on mitte selles, et milline saab see tulevik täpselt olema. Matemaatikute ja teadlaste jaoks on küsimus, milline tulevik on kõige tõenäolisem. Seda küsimust me oskame vastata, aga mitte selline, milline täpselt olema saab. Et see on hirmutamiseks. Mõte on hoopis mujal. Et kui me vaatame neid aasta maksimume või siis tormiperioodi või talve maksimum, mis iganes, et nad käituvad ühe kindla seaduse järgi, neil ei ole mingit muud võimalust, nad peavad käituma ühe kindla seaduse järgi. Ja seaduse matemaatiliselt siin kirjas. Selle seaduse kõige olulisem osa on see ksi, mida ütleks kujuparameetriks, mida iganes see tähendab pole oluline, noh, see kirjeldab tõenäosust, millega saavad sündima järjest kõrgemad veedasemed. Rohkem ülega tarvist teada. Ülema teavad matemaatikud. Ja kõik määrab ära, peaaegu kõik määrab ära see parameeter ksi. Kui võtta lihtsalt ette ensüklopeedia ja vaadata, et mis siis muutub selle funksiooni kujus pealt, nagu ei muutu mitte midagi. Aga see on hästi ära peidetud siia puldi taha, et see muutus on peidetud siia alla paremale nurka ja see saab selgeks ole siis, kui natuke teistmoodi vaadata. Et see all paremas nurgas ikka veel ei paista midagi. Aga paistma hakkab siis, kui me küsime, et milline on kõige tõenäolisem vee tase, näiteks kord 10, kord 100 või kord 500 aasta kohta. Ja vaat siis tuleb see erinevus esile. Et kui see kujuparameeter on negatiivne,
siis ei saa veetasemed enam väga palju kasvada. Ütleb matemaatika ja matemaatikaseaduses ei võimalik hääletamise teel muuta. Midagi parata ei ole. Kui see parameeter on null, siis läheb asi nii-öelda klassikaliselt edasi, me teame päris täpselt arvata, millised on riskid tulevikus ja need riske saab panna igasugu mudelitesse ja edasi oskab öelda ka iga vallavalitsus, millega riskib kodanik, kui ta taotleb ehitusluba mingis kindlas kohas. Kui see parameeter on positiivne, tähendab see seda, et risk tulevikus kasvab kiiresti. Need on asjad, mida tagasi mineviku vaadates niisama lihtsalt ei näe, ja see ongi matemaatika võlu, et ta suudab esile tuua nähtavaks teha universumi struktuuri. Ja aidata, vaadata natuke tulevikku, mitte öeldes, milline tulevik olema saab, aga et kas tulevik on nii-öelda kindel, et see veetõus, mis on olnud, sellest suuremat enam tulla ei saa. Või saavad veetõusud kasvada mingi mõistliku seaduse järgi. Või on mõttekas rannast hästi kaugele kolida. Me ei tea iial, kas see realiseerub selline värk. Aga no, elu on näidanud, et mis elu on näidanud? Kui minna Saaremaa loodi osasse, seal on nüüd Ülema poolsaarel selline võimsat kinni kasvanud klibuvallide rida. Iga 2-300 aasta tagant on käinud siit üle veel võimsam torm, kui oli 2005 Jaanuari torm. Kui ta on käinud viimased 4000 aastat, raske on arvata, et nad nüüd käimise järgi jätavad. Ei tasu selle peale mõelda. Nii palju kah kliima muutunud ei ole. Et kui nüüd võtta taolised projektsioonid, rehkendada neid parameetreid mitme erineval moel, see taga on asja, on mõte, et kui me sihime märk lauda. Iga kord on sihik võib täpne olla, kuskil puhub tuul ühtemoodi, kuskil sõrm püssitoru veab teisele poole, et me saame mingisuguse portsioni tabamusi. Ja kui sihik on õige olnud, siis need mitmekümne tabamuse keskmine on täpselt märkneva keskel. Ja sama idee on ka siin, et me otsime neid parameetrid väga erineval moel, püüdes hinnata, mis protsess seda neid parameetrid rohkem mõjutab, kas me peame vähem või rohkem arvesse võtma mingeid erilisi väärtusi või mitte. Ja me ei tea ette, mis on õige. Seetõttu on mõttekas vaadata hästi palju võimalusi ja ehitada hästi palju projektsioone. Need on siis projektsioonid alates Kaliningradist üle Liia lahe, vabandust Liivi lahe Eesti keeles kuni siis Narvani välja. Ja me küsime või oskame prognoosida, mis on siis kõige tõenäolisem veetase kord 50 aasta kohta. Et iga joon tähendab siin erival moel löötud projektsiooni, aga nad kuidagi klapivad oma vahel, üsna hästi. Nii et kui Leedus on olnud 50 aasta maksimum kuskil poolise meetri ringis, Liivilahes oleks te pidanud olema natuke üle 2 meetri, aga jah, kaks korda on olnud Värnus märksa kõrgem. Meie saartel samuti oleks normaalne 1,2 meetrit ja siis need tasemed ulatuvad jälle 2 meetrin Narva jõesuus. Et see on nüüd vaade minevikku. Ja selline vaade minevikku ei ütle meile tegelikult mitte millegi tuleviku kohta. Ta ütleb meile, et jahad kõrged veedasavad jahad käima, aga ta ütle meile, kas järgmine torm võib olla palju hullem kui eelmine või mitte. Ja selle jaoks on nüüd just tarvis otsida teatavaid suurisui, millel on prognostiline võimekus, prognoosi võimekus, mida vaadates me saame öelda, kas asi läheb palju hullemaks või on see hull asi juba enam vähem käes või olnud. Rohkem midagi me öelda ei saa, aga seda me saame praegu juba öelda. See sama kuju parameeter, mille erineval mõju arvutmise võimalused annavad ka teatava koridori, aga see ütleb väga selgelt, et Leedus on see kuju parameeter ilmselgelt negatiivne, Liivi lahes on ta vastikult positiivne, meie suursaarte läänerannikul enam vähem negatiivne ja Soome lahe idaosas pole päris selge, Soome lahe suudme osas on ta tõenäoliselt negatiivne, midagi hullu juhtu ei tohiks, Tallinnas on enam vähem null, aga et siin idaosas pole selge, mis saama hakkab. Et ma saan aru, et see on väga mürane ja see müra
on siin olemuslik, kuna me ei tea, kui hästi, kui head on mõõtmistulemused. Selle nende matemaatika taga on teatavad kindlad nõuded, need ei pruugi olla täidetud ja seetõttu tuleb nagu väga mitu korda tulistada, väga mitu korda proovida ja vaadata, kas asjad enam-vähem kokku langevad. Muud paremat võimalust meil hetkel ei ole. Aga nüüd, et kui me võtame selle sama kuju parameetri väärtused ja püüame siis tüüpilised väärtused selle eelmise pildi keskmine, siis nad on tõepoolest selgelt negatiivsed pikki Läti Leedu rannikud, on umbes null kuskil siin Hiiumaast kuni Riiani ja selgelt positiivsed Pärnu ümbruses ja Tallinnast idapool. See graafik ütleb meile, et Lätis Leedus väga suuri, veel kõrgemaid veetasemeid ei pea ootama. Siis meie ranniku põhiosas veetasemed suurenevad mõistliku tempoga, mida võimalik prognoosida. Ja Narva Jõesus ja Pärnuks peame olema valmis märksa suuremateks õnnetusteks, kui on seni aset leidnud. Nii ütleb meile matemaatika. Kui me nüüd püüame asja vaadata teistmoodi randade tundlikkuse hindamiseks, on tundlikkus on väga mitmes mõttes alati sellest, et kas võib liiv ära minna või võib mingi infrastruktuur saada kahjustada või veel midagi, siis vastav matemaatika 16 erineva parameetri alusel kui värviskaalas, et tumesinine on see, kus ei tohiks nagu üldse mingit ohtu olla rannale ja punane on see, kus peaks nagu väga ettevaatlik olema ranna kasutamisega ja ka ehitamisega, ehitusluvade andmisega. No täitsa mõistetavad seal, kus on pankrannik, on rand täiesti tundet kõige asja suhtes, mis toimuda saab. Ja siis me oleme nagu mingis mõttes probleemi ees, kui me teeme taolise puht tehnilise analüüsi, et Saarema rannad, mis on tegelikult ju kaitsva kivi sillutusega, need ei tohiks üldse olla tundlikud, aga osa meetodid annavad, nad teevad on väga tundlikuks. Ja võrdlemisi nii-öelda keerukas koht on see, et Pärnu lahe on see protsess liigitanud selliseks, mis on ohutu, mis ei ole tõsi, täiesti selgelt. Et see on see koht, kus tuimalt rakendatud matemaatikale tuleb anda sisu üle vaadata. Et kui me lisame nüüd siia matemaatika, see sama kujuparameeter ja sellest lähtuvalt, kui me paneme selle matemaatika juurde klassikalistele protsessidele, siis me saame võrdlemisi selge pildi. Siin joonisel on just see, kuidas on käitunud erinevates kohtades aastate maksimumi natuke teises projektsioonis, et Narva Jõesuus on alust oodata, et umbes samas tempos kasvavad kõrgemad veetasemed. Aga Pärnus me peame arvestama märksa hullemate tormidega tulevikus. Ja põhjus on äärmiselt lihtne, millest ma rääksin, kui pikemad tormide seedjad võivad pressida Läänemerre nii palju vett sisse, et peaaegu meetri võrra tõuseb Läänemerre keskmine veetase, siis tuleb mingi teine torm, mis pressib meetri sisse veel Liivi lahte ja kolmas torm lükkab veel meetri üles Pärnu lahte. Et praegu tundub, et Pärnu lahes ehitamise puhul tuleb arvestada, et veel meist praktiselt kõigi eluajal tuleb 3,5 meetrit täis. Et üle selle on raske arvata, et juhtuks praeguses kliimas, aga 3,5 meetriga oleks tark arvestada nendel, kes tahavad, et kindlustus ikkagi nende kahjud tulevikuks korvaks. Et ja see mõte on, et tehniliselt õigele analüüsile tuleb veel sisu lisada ja aru saada, mida see sisu tähendab, mida ta öelda suudab. Ei ole võimalik öelda, millal tuleb järgmine kohutav torb, aga peaaegu kindlasti Pärnu lahe rekordi ületatakse oluliselt ja peaaegu kindlasti Tallinna lahe või Narva Jõesuu rekordeid ei ületata olulisel määral.
et need on need sõnumid, mida teadlased julgevad praegu öelda, see on tõenäosuslik, aga see on väga suure tõenäosusega on asjad just niimoodi. Et tuleb ja aluseks tuleb võtta erinevad pildid, lisada klassikalistele arvutustele selle, mida suudab matemaatika lisada. Et siis meil vahest on ju rahulik aeg, siis kui merevind külmand on. Kui merel on jää, siis laineid ei ole ja tuule mõju vedaseme tõusul on 10 korda väiksem. No jääl on hirmus vastuoluline roll, et ühest küljest on ta võrdlemisi vastik ja jäämurd ja tagakaravanis sõitvatel laevadel pidureid ei ole. Ja kui jää juhtub kokku pressima ja mõni laev jääb jäässe kinni, siis sõidetakse takka sisse ja nii mõnigi laev on põhja läinud ka meil siin Soome lahe. Jäärunnik rünnak on lõhkunud maju, see on Eeva lahest, Komarava külakandist ja see jäärünnak oli suhteliselt hiljuti 2010-2011. Jäärünnak on lõhkunud ka Jurmalas maju, ranna peal ehitud restaurani. Et sellega on tark arvestada, et jää võib tulla kaugemale sisemaale kui tõusu vesi. Ja see, mida jää teeb, on midagi sellist, seda ei teinud mitte 2005 jaanuari torm, vaid sellele järgnenud jäärünnak, mis suutas lükkama suured puud maha ja koorima need ära sõnud sees mõttes. Seda juhtub ikka meie randades. Peale see on jää suuteline ju nii-öelda embusse võtma suured kivid ja vedama need pikki randa sadu meetreid. Et see on kõik, mida jää teeb. Aga jää on selline asi, mis väga kaitseb randu, sest kui on rannas etted külmunud, see on nagu betoon, peaaegu nagu betoon, mitte päris nii kõva, nii et lained kõigepealt ei jõua sinna ja kui nad jõuavad külmunud rannas etted, siis nad tee mitte midagi. Aga kui kõrge vee tasebega jääd ei ole ja rannas etted pole külmunud, siis on mingi ime, et ühe talvega selline mehe kõrgune osa rannariivast läheb ära ja see on selline koht, kus see liiv ei tule kunagi tagasi. Mõnes kohast käitla ringi ratast tuleb tagasi, aga siin ei tule tagasi. See, mida me näeme, on jääperioodi lühenemine mõlemast otsast. Üks joon on Kihnude, Narva ja kolmas siis Soome Loviisa jaoks. Et huvitav, sellel graafikul tundub, et jää esimese tekkimise aeg on ikka enam-vähem sama olnud, aga et jää on kippunud varem ära sulama. Ja kaob iga 100 aasta kohta 10 päeva jagu varem. Kui püüda vaadata nüüd natukene laiemalt põhja ja lõuna poole, siis jää periood viimasel 40 aastal lühenes hüppeliselt ühel konkreetsel aastal, 1987-1988, lühenes kõvasti mitmekümne päeva võrra. Ja see lühenemine toimus väga selgelt Soome lahe raiuskraadidel ja sealt põhja pool. Et miks Liivi lahel seda nii väga näha ei ole, mõni aasta pole jääd olnudki, et sest mõttes, kui jääd ei ole, siis pole ka lühenemist näha. Et see on enam vähem püsinud sama. Et täpsemalt on ta väga oluliselt erine väegati ulatus, et kui siin aastal 2011-2012 oli pool aastat, jää all Soome laht kui Liivi laht, siis paljudel aastatel pole lahe avaosas jääd olnudki. Et selline muutlikkus on, millega me peame arvestama. Selline huvitav aspekt on, et kui me arvutame tehnilist keskmist, lainekõrguse keskmist või mida iganes, kas koos jääga või ilma jääta, siis väga suurt vahet ei olegi. Et keskmine on äärmiselt petlik suurus. Ega siis nii-öelda, kui võtta inimeste keskmine, siis me saame lõpuks sellise inimese, keda ei ole, ja keskmist, päris täpselt keskmist palka, mis sai Eestis on 70 inimest. Et keskmine on nagu virtuaalne värk, mis on indikatiivne, aga mida ei tohi väga tõsiselt võtta. Küll aga on selge, et kui jää ära kaob, et siis jõuab rohkem laine energiat rannani. Ja see, kui palju rohkem, on püütud sellel graafikul esitleda, kõige rohkem muidugi tuleb rohkem laine energiat seal, kus praegu jääperiood on hirmus pikk, see on siis Botnia mere põhjaotsa Soulu kandis. Kummaline, et suhteliselt vähe
muutub Soome lahe laiuskraadidel 10% ja umbes sama ka Kaliivi lahes, aga samal ajal Soome lahe idaosas, Kotka kandis, on oodatav lainetuse mõju kuskil 30-40% suurem kui praegu. Ja see tähendab päris suurt ja olulist lisakoormust meie randadele. Ja see on nüüd hästi raskesti aru saada pilt, aga mõte on selles, et Soome lahe laiustel on protsess praegu väga kiire ja kuskil kaugel mere põhjaotsas, seal Kemio kandis, ei ole see protsess arvestatava kiirusega. Et see on see tõttu, et soojenemine pole veel korralikult sinna kohale jõudnud. Kõige kiiremad muutused jääosast toimuvad nimelt praegu Soome lahe laiuskraadidel. Me oleme järjekordselt kliimamuutuse epitsentris. Et kõik need asjad, ka see veetaseme tõus, rääkimata lainetest, lipuvad ära tuulest. Tuul on see, mis neid üles sajab, mis meil ebameeldivusi teeb. Ja selles mõttes oleme me huvitavas kahe mõttes olukorras, et Eesti on ju küll tormide teel, aga et kogu Põhja-Euroopa on ju soe tänu Atlandi ookeani tormidel. See, et nad toovad meile pealt näha jaheda vihma, selle kaudu tuleb meile tohutult soojust, sest Tallinn on ju samal laiuskraadil kui Magadan, kus on märksa külme, et seal seda efekti ei ole. Et see mehanism, masin, mille kaudu see Atlandi ookeani soojenemine jõuab, see on madalrõhkkonnad. Ja see kaart näitab, kui madalrõhk, kui sageli on olnud Atlandi ookeani ja siis ka meie kandis, et see on kord tunni kohta, need arvusid on siin päris palju, selle tõttu on siin ka need arvud päris suured, aga see ütleb meile, et süklonid kipuvad tekkima Islandi ja Rööni vahel ja siis nad kipuvad tasapisi siia meie kanti tulema. Kui nüüd kuskil tsüklon on siin kandis, tema käib niimoodi ringi ja meie saame pihta edelatuulega. See oli nii pikka aega, aga selline tsüklonide perekonna pilt ei ole püsiv, see on muutunud. Et kui 60-70-ndatel tsüklonid nii väga siia meie kanti ei trüginud, siis vaadake, alates 90-ndatest jõuvad tsüklonid isegi Barentsi mereni. Et kui nüüd niimoodi tsüklon on siin ja käib niimoodi ringi, siis saame meie pihta ju loodetuulega. Ja see on põhjus, mis pärast on meil mitmetel aastatel mai lõpp ja juuni algus olnud päikesiline, kuiv, aga vastikult külme põhjatuulega. Muud ei olegi muutunud kui tsüklonite perekonna pilt. Täpsemalt need tüüpilised trajektoorid, mida kaudu madalrõhkkond on läinud. Aga meie näeme seda tuule suunamuutusena ja sellega, et vahest on hirmus külm. Seda on üsna keeruline kirjeldada tavalise tuuleroosina, tuuleroosi kaudu. Aga väga selge pildi annab sellest õhuvoolu analüüs. Aga tuuleroos on see, et see on väga antropotsentristlik, et mina olen siin, mina mõõdan ja tuul läheb mööda ja mina olen see isand, kes mõõdab tuult siin. Mind juvitu, kuhu see õhk läheb. Aga kui me oleksime huvitunud, kuhu see õhk läheb, siis me oleksime nagu vähem antropotsentristli, kui te püüaksime liikuda koos õhuvooluga. Ja see on ju oluline, kust meile õhk tuleb, kas ta on soe ja niiske või on ta külm ja kuiv. Sellest sõltub meie põllumehe elu lõppude lõpuks. Ja kui see on oluliselt muutunud ja väga keerukal ajal, milleks on just nimelt mai ja juuni, kui nüüd enam ei ole sadanud mõnda aega, Et see on asi, mis maksab enam mitte miljonid, vaid miljardeid. See oli vihmeni jaanipäeva on väärt pool liia linna, jah? Ja muid ongi, jah, kui kokku lugeda. Ei ole üldse valesti öeldud. Et seda tüüpi vaatekohalt, kuhu õhk liigub, näeme me palju rohkem kui lihtsalt ühes punktis istudes ja vaadates. Ja see, mida me nägime, oli võrdlemisi hämmastav, et see õhuvoolu liikumise suund poolel Lääne merel muutus järsku aastatel 1887-88. Et põhjapool läks õhuvool samas suunas edasi, aga lõunapool pöördus 40 graadi võrra.
40 kraadi õhuvoolu suunamuutus on meeletu. See on noh, täiesti teine õhk hakkas meile tulema. Et see muutuse kiirus oli mõni kuu, mujal Läänemerel käis asi edasi, aga lõunapool muutus nõnda. Ja see on nüüd, jah, ütleme, kiiruse kaks komponenti. Üks on ida-lääne komponent, mis sisuliselt ei muutunud, aga põhja-lõunasuuna komponent muutus. Ja suvel ei muutunud mitte midagi, ainult talvel muutus. Et ega see raputus oli sinna meie kandist näha. Aga jälle, mitte tuuleroosis, vaid õhuvoolu suunamuutuses. Utöl käis sihuke raksakas läbi, kahekordseks kasvas õhuvoolu kiirus, mis tähendab seda, et kõik tuuled puhusid peaga ühest suunast. Sama juhtus Pakril, aga natuke lühemaks ajaks, nii et kõik need raputused käisid üle, aga klassikaline meteoroloogia ei saanudki neid märgata. Nende muutuste tähendus realiseerub siis, kui me tuleme nüüd päris ranna juurde tagasi ja vaatame, kuidas lained setteid liigutavad. Et Läänemere avaosa rannikut mööda käib kohutavalt intensiivne sette transport kuni miljon kantmeetrit aastas. See on uskumatult suur, aga see on sellepärast, et lained jõuavad siia väga suure nurga all ja lükkavad väga kõvasti edasi setteid võrreldes avaookeani randade, kus lained tulevad peaaegu alati väikse nurga all randa. Me saame mudeli tegelikusega klappima, mudel ütleb 700,000 kantimeetrit aasta kohta. Mida me tegime? Me arvutasime, kui palju setted, laineid liigutavad edasi tagasi pikki seda kogu seda randa. Ja kui palju siis sellest on nagu tolku, et kui palju siis lõplikult ühest kohast teisi liigutatakse. Ja edasi tagasi liigutamise puhul oli selline mõistlik arusaam, et kui meil siin on vahest natuke torme rohkem ja mõned ütlevad, et tuulekiirus kasvab, siis on selge, et lained liigutavad ka rohkem. Siin on kõik väga armas sinna maani, kuni me hakkasime küsima, et aga kas setted kah siis lõpuks liiguvad ühest kohast teise? Keegi ei maksa edasi tagasi loopimise eest. Ikka makstakse selle eest, mis on ära loobitud teise kohta, eks ju? Siis me nägime midagi täiesti muud. Et alates sellest samast aastast umbes 1990, lained ei liigutunud enam päriselt setted edasi. Küll edasi tagasi rohkem, aga edasi vähem. Ja selline asi on võimalik ainult siis, kui lainelevi suund on muutunud meie mere. Teisi võimalusi ei ole. Ja kummaline Liivi lahel, eli mitte midagi sellist märgata, kõik see käis ainult Läti ja Leedu ja Kaliningradi rannikul. Liivi lahel oli mitte midagi sellist. Et see, millega me kokku põrkasime nende jooniste taga, on see, et pikki randa transpordi muster on juba muutunud. Tõenäoliselt tuulte suuna muutumise tõttu me teame praegu ka täpsemalt, aga see on pikem lugu. Nüüd, kui muutub sette transpordi muster pikki randa, siis muutuvad ka need kohad, kus rand kulub, need kohad, kus rand kasvab ja need kohad, kus käib aktiivne transiit. Teised on muutuvad kohad, kuhu on hea ehitada sadamat või kuhu on hea ehitada elamurejooni. Ja muutuste ulatus on väga erine veri rannaosades. Nüüd seda, mida tähendab lainelevi suuna muutus. Me õppisime, kui me tegime eksperimente samas Aegna saarel, mis on Tallinna kestlinna osa teatavasti, nii et Tallinna kestlinnas tehtud eksperimentist me õppisime. See kait on selline, kuhu tugevad tormilained jõuavad ainult kas läänest või põhjaloodest. Ja selge, et ju siin pole lainetese tekkida. Aga laevalained võivad tulla ka otse lõunast. Nii et tormilained tekitavad looduslikus ette voolu niipidi, aga laevalained võivad tagasi lükata. Et vaatame, mis siis saama hakkab. See on Aegna muuri kõrval, hästi kiiresti muutuv lanna osa. See on üks suur rändrahn, mis on muutumatu ja rohelisest joonest ei tormi ega laevalained kõrgemal ei jõudnud. Aga mida me nägime, kui me siin rehkendasime, kui palju kruusa on selle jupi peal, mingi 6 meetrit lai jupp, siis me nägime, et mõne nädal, vähem kui nädalaga, võis settekihi paksus muutuda 0,5 meetri võrra. Ja vaadake, see ei ole mingi muda, see on ikka liiv ja kruus siin. 0,5 meetri võrra, 0,5 meetri paksu on settekiht liikus ära päevadega. Ja kui me vaatasime täpsemalt, siis ühel päeval 4 laeva lained visid ära 700 liitrit kruusa ja liiva ranna iga meetri kohta. See on 2 tonni.
Ja ühe päeva jooksul siis 1,6 kantmeetrit ehk 4 tonni. Seda üks tõsine mees ei viska ära 4 tonni ühe päevaga mitme meetri kaugusele. Et see oli tõeline üllatus, et mingi mõnekümne laeva lained teevad sellise töö. No, mis siis sünnib, et see klassikine viktoriini küsimus, et kui enne midagi oli siin selline rand, see sama kivi siin, ja küsitakse, mis oli vahepeal, see ei olnud torm, oli vaikne aeg, laeva lained käisid, aga teisest suunast. Ja tohutu hulk setteid kadus, no siin nad on kaugemal. Nad ei kandunud päris ära. Et me mõõtsime, mis siis sünnib. Laevalaidun on sellise, mind 80 senti kõrged, noh, pole nagu midagi mõnus jalutada lainete sees. Tegelikult laevalaidun nii väga ohutud ei olegi, et see 2017 käis uuesti meil see katamaraan, vaadake, mis see laine siin on lennusadamas. Vaatame lähemalt ikka inimese pikkusega võrreldes, noh, 2,5 meetrit kõrgust. See pole üldse enam pisi ja see tapab kivide peal. Okei, mis me tegime? No mis tegime? Tudengi, odav töö jõud. Panime sorteerima 3 suurust kivje, kuni 10 sentimeste munakateni välja, siis 4 pangetäit igasugust ja siis ranna peale ritta. See on see sama koht, kus me oleme aegne muul. Ja siis jälle, toodengelt tööjõud on odav, iga kivi mõõdeti asukohta siis differentsiaal GPS-iga, seesimitri täpsusega ja iga päev. Sellised kivid olid, iga kivi asend mõõdeti ära. Liideti kokku ja saadi, et kesked läbi kivimass liikus 2-3 meetrit päevas. Vaadake, see meie probleem rannaga on see, et me ei näe, et üks liivatere on teise vastu ära vahetatud. See on meie probleem rannas. Me ei näe liikumist, me ei oska näha enne, kui on mingi marker. Ja kiiremad kivid käisid mingi 15 meetrit päevas. Jutt on 8 laeva väikestest lainetest, mis tulevad valest suunast. Umbes sellised lained olid. Mis nad siis väga on? Aga see, mis toimus, järeldus me tegime, et nii pea kui muutub meie randa mõjutavate lainete leviku suund, siis hakkavad meie rannad muutuma. Ja muutuma nii kiiresti, et me ei jõua järgi. Me ei saa rääkida siin aastatest või kuudest, me räägime tundidest, millega rannad täiesti tundmatuseni ümber kujunevad, kui peaks tulema torm teisest suunast. No, ma saan aru, et mind ei usu. Ma näitan pilte. No see on pilt enne seda juurdeehitust, ilus pilt liiva nii, et tapab. Kes mäletab? Olympia eel. Ja see on veel nagu ilus pilt. Et piisas paarist, mitte väga tugevast tormist, seal ajal ei olnud väga tugevaid torme. Nad tulid valest suunast ja rannast ei olnud mitte midagi alles. Ja see võib väga kergesti korduda. Miks see võib väga kergesti korduda? Ilma mingi kliimamuutuseta. Jälle ma saan aru, ei usu mind. No, mul on vastu panna ainult matemaatika. Ja mingi 60 aasta mõõtmised, arvutused, analüüsid. Rohkem mul ei ole mitte midagi välja panna. Et kui me küsime suhteliselt oodatud, küsime lihtsa küsimus, et mis on siis meil keskmine tuule kiirus, noh, ma ei tea, näiteks 10 meetri kõrgusel, mis tuule energeetika inimestel võib-olla kõige olulise või ole, küll aga neile, kes peavad ehitusi projekteerima. Et natuke halvasti on värviskaala näha, aga jämedalt, et punane on üle 5 meetri sekundis aasta keskmine kiirus ja mida sügavam roheline, seda vaiksem kant. Et noh, kui ma seda pilti vaatan, siis sõnajalad olid maru targalt püüdes panna oma tuulikud siia. Tuulekiirus suur. No mõistetav, no see on puhas raha. Siis need, kes Keringi Nõmmekanti ehitavad, ei ole vist seda pilti varem vaadanud. Või võib-olla polnud kuskil teise kohta ka panna. Ja Eesti Energia, kes siia kanti püüdis panna, on jälle õigel teel, et siit tuleb läbi Pärnulahe tuulekoridor. Ühesõnaga, see on kõik nagu väga mõistlik, tundub olevat. Alutaguse kohal on kiirused väikesed ja nii pea, kui on lahtine veeala, siis kohe kiirused tõusevad. Aga see, mis meilt palju rohkem huvitab teadlastena on, ja ma usun ka arhitekte, et
millised on need tuulekiirused, millega peab projekteerimisena arvestama. Näiteks kord 100 aasta jooksul, mis on tüüpiline ehitis eluiga, millega võiks arvestada meil Eesti maal. Et Ameerikas on need väiksemad, see on mõnikümmend aastat, aga Eestis ikka 100 aastaga vist arvestatakse, kui midagi püsti pannakse. Siis me saame selle analüüsi tulemusena, Ain Kull Tartus tegi analüüsi aluse, meie rääkisime, mida see kõik tähendab ja tegime kaardid. Et tuulekiirus siis kord 100 aasta jooksul on siis maksimaalselt kuskil 32,5 meetrit sekundis ja enne kõike kas siin Pärnu ümbruses või siis natukene hämmastavalt Kauksi rannakandis. Ja sisemaal jälle sama küsimus tuuliku ehitajatele, et siin on ikka päris suured kiirused, aga et siin metsaalal Pärnu kõrva, Pärnuskilingi Nõmmeni pole nõus uut midagi tuule osas võtta. Ja seda tüüpi arvutused on tunduvad õiged olevat, et 32,5 meetrit kord 100 aasta 32,5 meetrit sekundis kord 100 aasta kohta 10 minuti keskmisena on väga realistlik. 2005 aasta jaanuari tormi jõudis, kui ma ette mäletan, umbes 29 meetrin sekundis, nii et väga palju puudu ei jäänud. Ja see ei ole puhangud. Puhangutes on nagu rohkem. See 32 meetrit sekundis, see on nüüd see Euroopa standard kord 10 minuti keskmisena. Ameeriksed arvastavad suuremaid arvusid. Nemad loevad kiirust ühe minuti kohta, ühe minuti keskmisena. Ja see on 10% vahet. Nii et Ameerika mõttes on see juba teise kategooria tsüklon, teise kategooria orkaan. Ameerikas oleks see 36-37 meetrit sekundis. Nii et siin me oleme nagu tagasihoidlikud eestlased. Aga mis on eriti oluline, et kui need pilte vaadata, siis on selge, et kõige tugevamad tuuled tulevad meile edelast. See on nagu loogiline, sealt on tormi alati kõige rohkem. Ja ma tuletan meile, see on ükskord 100 aasta jooksul esinev suurim tuulekiirus ja ka suund. Ja need suundasid me oleme täpsemalt arvutanud, aga see on selline detail, mis ei paku väga palju mõnu. Nüüd on sellised objekte, mis peavad igale tormile vastu pidama. No, alajaamad, see Võru alajaama lugu, kui seal katus lendas trafodes, see on selline äärmiselt nukker lugu, et see on ka projekteerija probleem ehitajast rääkimata. Mitmed muud asjad peavad samuti vastu pidama, pumbajaamad, mingid muud asjad. Ja nende puhul on siis õige küsida, et milline on see tuulekiirus, mis tuleb kord 1000 aasta jooksul. Küsimise mitte chat-GPT-lt, vaid 60 aasta tuule andmetelt, mis on siis, kus on iga suurem puudehekka siin Eestimaal arvesse võetud. Te näete ikka väga selgelt struktuuri. Siis tuulekiirus ükskord 1000 aasta jooksul merealal võiks minna siis 37 meetri sekundis ja rannikul kuskil 35 meetri sekundis lähedale. Mis ei ole ka midagi imelikku, nagu ma kohe näitan. Aga nüüd, kui vaadate, et kus on need maksimumid maismaal, siis üldse mitte siin või siin, vaid siin või rannikul. Mis ütleb meile, et kõige hullem torm 1000 aasta jooksul kord tuleb meile põhjast, mitte edelast. Ja see on meie praegune tuulekliima. See on omad põhjused. See on nii huvitav, et selline kord inimese eluaja jooksul juhtub kõige õudsem torm, tuleb edelast. Aga nii-öelda ühiskonna formatsiooni kestel tuleb kõige suurem torm, tuleb põhjast. Ja tuletame ikkagi meelde Tallinn sadama ajalugu keskajast, et keskid läbi kord 150 aasta kohta pööras mingi torm Tallinn sadamal täiesti pahupidi. Regulaarselt. No nüüd enam ei suuda, nüüd on betoonist sadam, aga vannast see oli nii. No küsime, et miks on Kadriorus liiva sees need vrakke leitud. Noh, kui selline mürsku üles käis, siis seda lõhutud laev hakkanud keegi enam ju taastama, see ei sinna. Tänu sellel on meil nüüd võimalus arkeoloogilisteks uuringateks. Nii et kõige hullem torm pikka ajavältel tuleb meile põhjast ja kui me tahame kaitsta oma asuleid, linnu, ühiskonda, inimesi, kodanike, nende tormide mõju vastu, siis me peame arvestama selle tuulekiirusega ja selle suunaga. Te võite nüüd küsida, et see kõik on arvutimäng.
okei. Keegi ei julge küsida, ma saan aru. Sest ega mul on kogu aeg vastus olemas. Et soomlased said uusaste üllatuse, vasti viis aasta tagasi, Botnia merel, Selka meri, pisike lombik, natuke suurem kui Soome laht, natuke suurem. No. Nad said põhjatuule, 10 minuti keskmisena 32,5 meetrit sekundis. Ja see tuul ei olnud mitte see mõõdetud tuulmastis, vaid see tekitas ka meeletult kõrged lained. Läänemere avaosa, kõige kõrgemad lained olulise lainekõrguse mõttes, on olnud 8,2 meetrit viimase 40 aasta peale. Nüüd see lombikesel puhus põhjatuul üles 8,1. Põhjus lihtne, see oli üks ära eksin troopiline tsüklo, mis oli käinud üle Ameerika, natuke Kanada ja siis koperdanud mööda Põhja-Atlantit ja tuli meile pikki Botnia lahti alla poole. Õnneks suri ta ära Ahvedama kohal ja jõudnud Eestisse. Muidu oleks kordunud 67. aasta augustitorm. Nii et tulevik on juba kohal, andmed räägivad väga selget keelt, kõige sagedasemad tugevad tormid on edelast, Põhjaloodest on torme umbes 3 korda vähem, aga statistiliselt on nad tugevamad. Ja pikki Läti-Leedu randa see 3 korda vähem torme Põhjaloodest suudab lükata liiva täpselt samavalju tagasi, kui on 3 korda rohkem torme lükanud põhja poole. Et selline väga huvitav tasakaal on Läti-Leedu rannikutel. Ja nüüd see kliimamuutuse saatanlik moment on see, et kui nüüd nendest 3 korda väiksemast arvust põhjalooda tormidest mõni ära jääb, siis on tasakaal rikutud. Tasakaalu rikkumiseks on põhjalooda tormide puhul tarvis hästi vähe. Et kui tsüklid hakkavad käima teise trajektoori pidi, siis tasakaal võib saada väga kergesti rikutud. See, kui erinevalt toimivad erinevad randa mõjutavad tegurid, pikki Läänemere rannikud, on tegelikult päris kummaline, et keskmise veetaseme tõus mõjutab väga oluliselt rannaprotsesse Saksamaal ja Poolas, peaaegu üldse mitte Kaliningradi oblastis. Pikki Läti-Leedu rannikud ja osalt Kaliivi lahes on kõige olulisem see, kust suunast puhuvad tugevad tuuled, sest need hoiavad tasakaalu, edelatuuled lükkavad setteid põhja poole, põhjatuuled lükkavad setteid tagasi lõuna poole ja suures plaanis transporti ei ole. Selle pärast püsib tasakaalus Kuurasäär. Kuurasäär on püsinud tasakaalus tuhandeid aastaid, mis ütleb, et tuule kliima siin kandis ei ole kuigivõrd muutunud. Meie rehkendused ütlevad, et kui tuule keskmine suund peaks muutuma rohkem kui 7-8 graadi, hävib Kuurasäär paarisaja aastaga. Seda pole juhtunud. Tuule kliima teatavas mõttes on olnud siin statsionaarne ühesugune palju tuhandeid aastaid. Meie kandis on kõige olulisem tuule suund üksikutes tugevates tormides. See toob vee sisemaale ja lõhub rannikud. Jääkatte kestvuse mõju on sõltub väga palju sellest, kus olla. Soome lahe laiuskraadidel on see väga suur, lõunapool on ta vähem oluline kuni ebaoluline, sest lihtsalt jääd on vähem. Ja päris põhja pool ei ole jääkatte pikkuse mõjul, jääkatte vähenemisel veel selget mõju, sest jääd on nii palju, et pool aastat on kogu aeg kaetud. Vaat selline kummaline pilt, mille kohta mõtlesin, et iga suuremast kivist teisel pool on teine kliima ja teissugune kliimamuutuse muster. Ja see on see, millega meie siin peame elama. Aitäh!